Thy rod and thy staff, they comfort me. Thou preparest a table before me in the presence of my enemies. Thou anointest my head with oil. My cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me, Queenie, all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. What a disgrace. Weh yuh waan think seh? Yuh a go set up, call 30 people name, class 30 people and seh 30 different things in 30 million different way. I expect I was gonna answer you. I am embarrassed. I am embarrassed of myself. I am so shame I even know you. I am so disappointed in myself because of you. Right now, if mi coulda sew up mi mouth and a talk, mi woulda sew it up. But true, when Jesus say yes, nobody can say no. Shame, frightened, shock. And I'm like, wow, did you go far? Why did you wanna do that though? What do you wanna prove? What do you wanna stop? Nobody see the light forever. But all of a sudden yuh waan flood. It's alright, the internet deh deh fi everybody. But it's alright. Remember, life is a cycle, yuh know. Remember, nuff people mi cuss, yuh know. And people seh mi go too far. But guess what? You went super far. Far, fly away. I shall fly away. One more bright morning when the life is over, fly away home. It is entertaining. It is a laugh. It's mockery. But yuh know one bulletin point about this? It's my life. Understand mi? My life. It's when reality chip in and mi really look in, mi a seh, wow, Queenie. Remember the internet, this inna yuh real life, this, yuh know. The things weh yuh drag. All a weh yuh seh bout mi a truth. Every mumma bumbo bloodclaat. Dash more. Every living word. Face fat and juicy. It's when Jesus say yes, nobody can say no. And mi could not get up and mi nuh inna no pain more than the likkle back and the likkle stuff knee. Okay. And sit down by the grace of God. Flowing. Hello, morning. Flowing, moving around, living life, give God thanks. And get downfall and still a give God thanks. So no matter why yuh think mi powerful and terrible. So why yuh think the world want? Oh, no, look how much somebody want tumble down fi mi alone, no, man. And mi just look back and seh, Rock of Ages, cleft for Queen. 'Cause the prayer and the scene. A prayer day, darling. The whole a wi pray. Mi nuh pray bad prayer. Ignorant and dark as mi is. Yes, Riley, Escada, Lady London, Nas, Roll J, Rochelle, Sheldon, Marika. Amount of people weh yuh touch. Yuh need help. May God help yuh. Yuh hear that? Yuh see, mi look back pon some things and mi laugh, seh, Queenie, yuh mouth bloodclaat bad. But this, sit down and plan. Sit down and watch yuh glory and plan fi swipe it, fi trim it down. But when Father God seh no, a no him seh. When Father God seh return back to sender, I return back to sender. When Father God to seh, I refuse, I refuse to drop the queen in her face. I refuse. In the mighty name of Jesus, Lord, I brought you this morning. Just give me the strength, the smile of my have. And just make me sit back. As the Spirit said, do not answer. Do not put any petrol in the fire. Be scared. Be stupid. Be fucking scared and stupid. Take the disrespect. Queenie, enough people yuh mouth light up pon. But fi get up, go mash up people life. And pon top of it, yuh find excuse to feel so good. I'm proud of you. Mi always hurt. Life is pain. Mi alright, fine. Mi tell unu nuh sorry fi mi. Mi anointed. And yuh see, from mi wake and it mek mi feel good inna my stream. Nobody cyaan come tell mi seh, "Queenie need fi listen." Listen to unu dirty bloodclaat. Listen to who? Who mi can listen to bout my life? Mi a nuh yes bloodclaat gyal or press gyal. All a dis start by my husband. Everybody wanna control my life wid my husband. So yuh come, yuh do yuh next best. And yuh come and yuh do yuh damage. Weh yuh a go do? Get up every day and find how much drugs mi a carry, how much money mi a carry. And yuh just stuck inna England. Yuh afraid a yuhself, yuh haffi live inna bulb, yuh know, from long time. So di bulb weh yuh haffi live inna, di internet mek it right. Everybody a mek money offa YouTube. So mi a di hottest thing. Yuh nuh haffi use mi. Yuh wanted to reach where mi wid Dewey. Yuh wanted to be beside mi wid Dewey. And yuh know dat. From mi have 1,000 followers pon Instagram, I've been saying, "I'm gonna be to the top. I'm gonna do this. I'm gonna do that." Jealousy is a dirty disease. Yuh deserve a likkle fi YouTube people dem. But I hope yuh have di talent and have di courage to keep it consistent. 'Cause nuff a unu see YouTube, unu waan disrespect Queenie fi get views. Unu waan go a YouTube fi get views, but unu haffi be constant. Unu think unu can suck out my cockaclaat every day? 9 day bloodclaat. Unu shame a mi 'cause mi nah cuss back. Mi shame a my bloodclaat self to mi. Mi tell unu, when unu done bloodclaat mi, dat turn mi on. When dat do mi see my whole family, dat seh, "How dare you, Queenie? Do not." I refuse. I refuse for you to answer, to strengthen that. I cuss anybody and give dem likkle followers. Morning. I cuss anybody and give dem likkle followers. But yuh see dis, RT Boss, Frog seh what is drug to you is death to him. Dem have a next saying seh di higher di monkey climb, di more it get expose. Unu still, wi nuh realize how far unu gone and when unu fi put further joke aside and see seh unu ramp so rough. It's getting beyond the joke. Yuh understand mi? It's getting beyond the joke. Unu nuh haffi like mi now, unu nuh haffi love mi, unu nuh haffi care bout mi. But unu haffi listen to mi. And that's a good thing. Yuh know di beauty is? Dat smile deh gone. Yuh know di beauty? Mi nuh listen nothing weh him bloodclaat over deh a seh. From dem send mi first voice note, and mi listen peace. Mi nuh waan hear nothing, yuh know. Yuh see how mi calm and nice. Any bloodclaat body come round mi and play, mi shoot dem. Mi nuh waan hear. Weh yuh nuh know cyaan hurt yuh. Mi tell unu all di while, yuh see my anointing different. Dry eye, mi unorthodox. Him coulda talk till thy kingdom come, from mi nuh hear it out a him ears, it cyaan trigger mi. All unu tell mi 100 times seh him seh dis. Mi just seh a lie. And dat it gone through. Mi two likkle grandbaby dem, blessed love. Mi kids dem, mi mom, mi brother, mi niece, mi nephew, mi loved ones. Unu cyaan stop, unu not a controller. Unu cyaan, unu cyaan, unu cyaan choose unu family. And I didn't brought this upon you. If I had known it was gonna happen, I would shut my bloody mouth. But I didn't shut my mouth because I'm hurt. And when I hurt, I speak and let that steam out. And I will not sit and penalize myself. Whatever is to be, that's what be. So mi see mi get di beat up, all beat up mi a go get, and get, so mi a seh, wow, people sure a mi? It's alright. I'm still smiling. I'm still here. Go on, don't stop. YouTube deh fi get views. Mi a go see how much days yuh can siddung, how much views yuh a go get fi talk bout mi. Yuh must have some new topic. Get a contents, man. Find yuhself. I've got many, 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 many contents. My power, my career, my talent. All about that. Nothing else. God, I don't even have the strength fi cuss him. God know. God done tell mi, spit done tell mi already, seh, Queenie. Mi couldn't find one word, 'cause yuh see, if it a mi alone, woulda find whole heap a word. When we look pon di technicality, mi seh, Queenie, this is a weapon that form against you and it will never prosper. And dat a my anointed. Higher level, higher devils. Dem seh yuh best friend can become di worst enemy. It's so strange. Last year Valentine's, you was right there. And so strange this year Valentine's again. Cycle, yuh know. Unu think it tek a inch off a mi? I hope it mek mi lose bloodclaat weight. Mi nah lose no weight off a it. No way. It woulda nice fi put mi pon a likkle diet with it regardless. What? No, dat gone too far. Dat come like 2020 March, when Double Tap buss, a 3 years worth a grudge inna dat. Or maybe from when yuh know mi from 9. Memba mi, yuh know yuh, yuh know. God bless yuh and God go with yuh. I pray for yuh, 'cause yuh know not what yuh done. Forgive him, Lord. I will not waste my energy, but my eye pulp out, my throat hoarse, fi find words to dress no one sore, anybody else. Right now, if di world tek mi, mi tek on di bloodclaat world except one somebody. My mother, family, yuh went deep, baby. I'm proud of you. I hope you're proud of yourself. That's not a career. That's entertaining the world. Yuh see mi defend this up pussy with my husband. Dem mi nuh must defend myself. Dem think mi a drunk a heart. Dem think dem a shape mi. Unu point out fi destroy. Memba yuh did tell Dwayne seh fi mek yuh and him done mi career. Everything mi memba. Dwayne fi call HMRC. Yuh done a lot. Yuh report mi, and that's what hurt yuh. Yeah, mi call yuh name pon di internet, I've got right. I get concrete evidence that yuh report mi, tell di government that I'm talking about yuh, but that you're gay and you're threatened for your life. And because you done that, and I heard I repeat it, you didn't appreciate it. But from yuh come a England from yuh 9, yuh been touch from yuh deh a Jamaica from yuh a 4. You said it. Yuh baby mother find it inna yuh phone. Di man ask yuh if yuh love, yuh ask di man if yuh love him suck yuh cocky. So if mi seh no, yuh a go use mi fi scapegoat when yuh know di truth lies within yuh. Yuh waan done mi own generation dem all weh nuh born yet? Wake up, man. Yuh need anger management. A closet weh yuh cyaan come out and yuh tek mi out. Girl, mi come out a closet 100 bloodclaat time, likkle girl, Miss Jane. Likkle Punsilena. And dat a kill yuh, di facts. Yuh a use mi name fi get indefinite, yuh have 2.5 year. You reported me, said me and my husband is antagonizing you, and I repeat that. Yuh think yuh can empty out my family? All when dem bumbo hole deh waan hate mi, dem cyaan hate mi. Yuh hear dat? This too shall pass. I am anointed and I'm pure. Mi nuh perfect, but mi pure. See mi? So, darling dear, get a hold of yourself. You know what you done. You know what's haunting you. A nuh mi weh tek di 100 man dem, every man around mi weh mi tek a yuh problem. A nuh who a sex bottom from who nuh sex bottom a yuh problem. It's you are your own problem. Because it haunt yuh, so yuh baby mother find di message. So, as I said, fi mi really come cuss yuh, mi pity yuh. Mi head too close. And fi see yuh get up and add fi mi so because I speak the truth. It's the truth. Nothing but the truth. As I said to my daughter last night, I will not suffer myself for this. I was hurt and feel some type of way. When yuh come tek mi husband and tell him seh, "Yo, dawg, yuh can tek a break, yuh know, mi show yuh di ropes a England." And mi hold it and smile inna shock. Whole heap a emotions. Mi hold it not to contest with yuh. Just fi mek all a dis happen. Not fi weh a happen right now. Mi prevent it. Because dem seh, "Who know better, do better." Yuh see, unu know better, baby, will never do better. But I know better. That's why mi a yamhead fi mi husband. 6 years ago, mi go a Mel Black Glass House at Jamaica, at Birmingham. Dem time deh mi a nuh artist, mi a entertainer. And di people dem send mi 500 pound, dem pay mi fi come down deh, yuh know. And give wi a five, and wi got five lobster deal. Lobster, prawn, everything, five of us. Wi sat deh, wi dined. Wi eat, wi pull off. Fi maybe 1 hour, 2 hour. Killa Filla came to mi, him seh, "Mama, yuh can do mi a favor?" Mi seh, "Yes." Him seh, "Killa